Oke teman-teman, ini kita mau ngambil sarang burung gereja ini. Karena sulit kita menggunakan japit belut. Oke, sangat berguna ternyata untuk mengambil di sempit-sempit. Bisa menggunakan japit belut. Ini sarang yang kedua, ini tadi bunyi cicit nih. Pertama tadi kita udah poin 3 ekor. Nanti hasilnya akan kita video lagi.